واستعينوا بالصبر والصلاة. Собарца а, ламазца а гӀо лаха шайна. وإنها لكبيرة. Баккъалла а беза мохь бу и ламаз. Хала хӀума ду и ламаз, إلا على الخاشعين. АллахӀана муьтӀахь а, хьастабелларш боцчарна. Муьлш бу уьш, Далла муьтӀахь берш, хьастабелларш? الذين يظنون, баккъал тешшарш бу-кх, أنهم ملاقو ربهم, шаьш шайн Далла дуьхьал гӀург хиларх, шаьш шайн Далла дуьхьал кхетарг хиларх, وأنهم إليه راجعون, шаьш Цуьнга доьрзург хиларх а. Тафсир. واستعينوا في كل أموركم, шайн дерриге а гӀуллакхашкахь гӀо лохуш хила, بالصبر, собарца, بجميع أنواعه, оцу собаран дерриг а дакъошций а, وكذلك الصلاة, иштта а ламаз дарций а. وإنها لشاقة, баккъалла ламаз хала ду, беза мохь бу, إلا على الخاشعين, Далла муьтӀахь берш боцчарна. Муьлш бу и Далла муьтӀахь берш, муьлш бу и хошиӀинаш аьлчи, الذين يخشون الله, АллахӀах кхоьруш берш бу уьш, ويرجون ما عنده, Цуьнан гергахь долчу дикане сатуьйсуш берш бу уьш, ويوقنون, чӀогӀа тешшаш бу-кх уьш, أنهم ملاقو ربهم جل وعلا, шайн Дална шаьш дуьхьал кхетарг хиларх, بعد الموت, беллачул тӀаьхьа. Иштта тешна бу уьш, وأنهم إليه راجعون يوم القيامة, къематдийнахь шаьш Цуьнга дӀадерзор долуш хиларх, للحساب, барт хатта а, хьесап да а, والجزاء, бекхам ба а.